Una know why I dey vex, Nigeria. Una know why I dey vex. When my face don dey tight like this, una think say I dey happy. No go happy for una. I no go tell una lie. 24 hours, soldier go dey bush for security purpose. Una no go appreciate them. Even if una see some for road like this for street, una go dey do them shege. Una go dey even tell them say, "Oh, Ogun go kill them." No go pray for soldier. One musician wey die, the whole internet don full. For how many days now? Internet don full. One person picture. But this uniform wey go guide una 24 hour, una no dey give them respect. Which kind nonsense be that, Nigeria? Make we dey happy with each other. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this Facebook and YouTube channel. Abeg, before we get started, this guy video wey he do, I go play am finish for una, make una listen to this guy video, make una hear wetin he talk. This guy dey talk about concerning Mohbad issue wey everybody, you know, we dey talk about justice for Mohbad. This soldier come outside, dey vex for wetin be say yes, dey happen for the internet side, wey Nigeria still shut down internet for Mohbad, all these things. And he come dey make one comment say, "Man, we no dey respect them. Soldiers go be RIP. We no dey like dey post them say soldiers be RIP." Guys, I go wan give una time make una watch this video. Then we'll come put our own take on this issue. This matter wey we dey talk here so na politics issue, but e add Mohbad inside. We go need to enlighten this our soldier brother well, make he understand the reason why we no dey know if dem dey bear RIP. We need to let this our brother know. Make I give una time, make una watch this video. Then we dey come back come put our own take. Do me a favor, please. I beg you. If you dey watch me now, share this video and drop your comment. I beg you. Just watch, then we dey come back. Una know why I dey vex, Nigeria. Una know why I dey vex. When my face don dey tight like this, una think say I dey happy. No go happy for una. I no go tell una lie. 24 hours, soldier go dey bush for security purpose. Una no go appreciate them. Even if una see some for road like this for street, una go dey do them shege. Una go dey even tell them say, "Oh, Ogun go kill them." No go pray for soldier. One musician wey die, the whole internet don full. For how many days now? Internet don full. One person picture. But this uniform wey go guide una 24 hour, una no dey give them respect. Which kind nonsense be that, Nigeria? Make we dey happy with each other. Soldier wey go dey guide una, una go dey do rubbish. But one musician wey die, na celebrity, everybody don put eye all for net. If something come pass for corner, go dey do una, who dey after? Soldier go die, 10,000 soldier go die, una go dey there go say make dem die, make dem die. Na una go dey plan IPOB, na una go dey plan Boko Haram, na una go dey plan kidnapper, every. See, na only Ogun go see una through. Don warn una o. Anybody wey put head go collect o. Make e no come die like Mohbad die too. Make una open una eye, Nigeria, so make una shine una eye. I dey warn una. Make una no dey put one egg for one place o. Make una put egg for different different basket. Make una look for better thing, make una no look for good thing. See me, I dey bush for how many days now because of you, and you go see me for road, you no go respect me. Dan ubanka wey I go catch you for road, you no give me my compliment, I will finish you. Allah, make God no see, make Ogun no turn your face come my side wey you no give me respect. Allah, I go show you wetin this thing e mean. Think say na buy I buy am? Come try me now, make you see. No be me and you been dey for street together? Oya, come try me, you go collect woto woto. Okay, guys, so now welcome back. So una see everything wey this soldier guy talk. The soldier guy dey lament concerning Mohbad, you know, campaign wey dey campaign say, man, justice for Mohbad, all this thing. E dey vex this soldier guy. The soldier guy, soldier or soldier guy, the guy make one comment say, man, 10,000 soldiers go bear RIP. None of us dey post am, come dey talk say, hey, soldier bear RIP o. Come o. Now be this internet una dey. When Nigeria army chief, that na army chief of staff, I mean na army chief of staff, chief of army staff go come outside, come let us know say, man, their people no dey bear RIP. Even if they bear RIP sef, they go deny am say soldiers no bear RIP. No be this internet na dey, e no dey happen. This soldier man wey dey talk so, he no know say people wey he dey work with, who he dey work with, No be Emmanuel Macron be the people wey dem put dem for problem wey dem dey today for Nigeria. This guy just dey talk like say man, he no know as Nigeria still dey play. Dem send dem make dem go dey give their self RIP. No be say dem send dem make dem go dey fight Boko Haram o. The Boko Haram wey dem send dem go dey fight so, dem no dey fit dey fight Boko Haram. You can decide not to be Nigeria soldier, because Nigeria soldier, there is no hope there. Just hear the comment wey this guy, you see the reason why I tell una say our soldiers, they are jealous of the citizens. Not only our soldier, even the police force, they are jealous of Nigeria citizens. Just see the comment wey he talk. He say if you see am for streets, you no hail am, he go put am for your body woto woto. Is that not anger? These people, they get anger for the citizens. They feel intimidated when they see the citizens dey balling. That's the anger they have. Now you wan put am for somebody body. Okay, na by force say I go greet you if I see you. I fit pass you, pass you. But this kind person now, you see am for road, you no greet am. Believe me, you no do anything. You go just begin dey play you just because of say e wear that cloth khaki. That is the problem we're talking about. Illiteracy chop many of them. Now you dey come and Mohbad na person wey be say the reason why we carry Mohbad matter na because of wetin people do am, the intimidation, everything show. They intimidate this guy. Wetin dem dey do person, they do am. Naira Marley, Sam Larry, they intimidate this guy to the, like I say, they intimidate am finish. We saw everything. That's why Nigeria, the full country, not only Nigeria, everywhere shut down. This guy pleaded, make dem free him. Na him make us come outside. But una wey be the soldiers so, na una dey still dey use, still dey give us RIP. No be una give us RIP for Lekki toll gate? No be una? No be una dey give us RIP for street? No be una dey steal from us? Now you come out now, come tell us say, make we come dey celebrate. Na celebrate una for what? Nobody send you message, my brother. Nobody. Nigeria government na im dey use una. Nigeria government na im put una for the stress wey una dey today. Una no meet up for Nigeria soldier. Na Nigeria government cause am, no be the citizen. So no channel your anger, put am for our body. You dey work for government. You are there to protect the citizens. But the way the issue be, Nigerian government make una to dey against the citizens. Nigeria government make una dey against the citizens. You guys are not protecting the citizens. If una dey protect the citizens, Mohbad for no be RIP. Hey, brother, make una change am for una. I dey tell una say, go reach the soldier, go reach the police. All of una go dey wear mufti for Nigeria. Una never know. All of una go dey wear mufti for that country called Nigeria. You dey come here come dey mad Nigerians or na wetin I no get am o. You dey mad Nigerians. No come mad anybody o. Everybody now for that country now don rugged o. They no care. See, if you come outside come mad, they go come outside come put am for una body like mad. Make una know. No, beside, we for dey still dey mourn them, but the government say no one dey bear. You know the reason why we no go mourn them? Because this people na dey give us RIP. Government go send am make they go give citizens RIP. They go come give us RIP. That's why we no go mourn una, because una dey against us, una no join us. He say 10, he say 10. 10,000 soldiers go bear RIP. Okay, 10,000 soldiers dey bear RIP. We don hear am for news. Even the oga patapata of them all go say, man, nobody dey bear RIP. They say una no dey bear RIP. They say una no dey bear RIP. So the oga say for this throughout last year, no single soldier bear RIP. Even when we see am say we see blogger, they say na fake news. So, they try to defend una. Who wan come dey cry for you? If you wey dey there, as you just dey finish this video, they remove your head. They go still say na nothing happen. Nothing happen. It's na fake news. Somebody doctor am, na dot video. Then they go throw your money for no area na. Na so they dey do now. That's one thing you need to know. You are supposed to face people that put you there, not us. Not us. We no get business with una. Now he don put am for mind now say, if he come outside, he see anybody for street, he go whip am woto woto. Not only that, even if una be RIP, they dey see governor, president, they to come honor una. That's people that you are working for. Una dey see them. Then why me, a citizen? So soldier, I come be RIP, I come dey cry. Say na wetin happen? I send you message. You no know people wey you dey work for. You no know. Are you working for the citizen? You are not working for me. You dey protect the interest of your government, not me. You are not protecting anybody at all. Look at what you are even saying. If you come out, any citizen wey no, you dey, you know anybody wey you no respect you, you put am for a body. See, una know say Nigeria boys now, eh? Somebody send message to Bush. If you know, may I just tell you. Emmanuel Macron wey una dey fight Boko Haram for with, una no go meet am. Make I tell you one thing. One thing you need to know now. One thing you need to know na say Nigerians now, as that country, as e be now, that country now, everybody is vexing. Mohbad RIP, una come still dey jealous now. I just tire. Can you imagine? Somebody be RIP. Everybody for Nigeria now dey vex. If una come anyhow, come do anyhow, una go collect for Nigeria youth hand. People now don dey vex based on the condition of that country now. People, they are not happy. So you come add your own. Come outside now say we wan take the country back. Na person like you dem go give this thing make come. Yeah, make come kpokpo. And you go come. You come outside. No, you go whip everybody. You go dey wipe us. With your statement here alone sef show say, man, na una dey send go dey attack innocent citizens. You no send your papa, send your mama. We no send una. The boy dey follow the whole block dey go. Come here. I say, Jama First Lady say we no send your papa and your mama. You no dey okay. You dey work for government, and which is not supposed to be so. You people supposed to be working for the citizens, working for the benefit of all of us. And there you dey there dey lament, dey say 10,000 soldiers go be RIP for bush by fighting Boko Haram. Who is Boko Haram? Since you no get sense, you no go learn. Your brain no dey work. So you no know say Boko Haram na business. So you no know say dem dey use them for business. Emmanuel Macron and your president wey you vote for wey be Tinubu. So you no know say na why e be say na alone na dey be RIP? Why one single Boko Haram no dey be RIP? You no go school, illiteracy. No, you no think am reach there. Put am for your body. You no think am reach there. I send your papa. No, e be like him feel say we send am message. I even see how they comment somewhere. And na me dey tell you here now. I no send your papa. Nobody send you message. One thing you need to know say, man, Nigerians now, as the matter be like this so, Mohbad, na all of una join give Mohbad RIP. You know what you just said now? When my husband bring video, when soldier, almost 52 soldiers, be RIP for bush, my husband bring video, come talk about am. They come and come debunk am. Come outside, come debunk that video. Come debunk that news. Everybody begin dey call my husband, you have given a fake news. You should be arrested. You should be arrested. Shey una come debunk am say nobody be arrested. And now you are here crying that 10,000. 10,000. We no hear, but you confirm am say 10,000 now be RIP. We go do like say we no know. But we no dey know. We no dey even come out make we post their picture. We no dey. We no dey know. Me I dey mourn who I no know. Who I no know. Me I come sit down here dey mourn person wey dem come debunk. No be una, no be soldier man come outside say make dem no mind that blogger wey dey refer to my husband. Say e dey blog lie, say na fake news. 52 soldiers, una say na fake news. Now you are here crying from the bush. To their market. Say 10,000. Be RIP. Be RIP, we no do anything. Wetin you want me I do? Because una oga patapata of them all go come outside come tell us say, man, nothing do una. So una dey safe hand. Whereas we wey dey inside the game, we wey know who dey be RIP. We know who dey go down. We know say na una. Of course we know. We know who dey go down. We know say Boko Haram no dey go down. Who dey fear let you touch Boko Haram? You will have Emmanuel Macron go face una. If una drop one Boko Haram, if una give RIP to one Boko Haram, una dey go down. Una country go down. Fear dey let una kill the. Una dey feel the kill. Una dey even see the Boko Haram for. No, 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 no. Make dem know say una no go that Sambisa now until they go there. Una know where Boko Haram dey. Una no even see say dem dey. Una know where they dey. Na dem go select una put for somewhere. Na dem go tell Boko Haram. Those one go come finish all of una. You know where. Then you come here, come dey threat. No threaten anybody o. No threat. Say, I don't know your name or whatever, soldier man or army man. No threaten any Nigeria person. We no go take am at all. Don't try it. Nobody send you go bush. If you don tire, comot for inside that bush. Shake it now. Boko Haram just come from your. Just whip you. Po. Your, even if we see self for camera now say they whip you, your oga go still come still deny say na lie. You go say you still dey, you dey somewhere. They say they dey treat you. No, e go say nothing even happen to am. They post am. He was relocated to somewhere. Kogi, they don carry go Kogi. Kogi, don't mind them. That's what they are doing on social media. It's just fake news. Don't mind them. It's just those blogger that is just carrying fake. It's not everything about soldier is fake news. Person dey talk, you go come see talk. See who dey talk. Everything about them is fake news. 52 soldiers wey Boko Haram give RIP. Give RIP. Video dey. Not be even Boko Haram sef. Fulani herdsmen. Fulani herdsmen. I show the video. They come out to debunk am. Una come for inbox, come for WhatsApp. Na lie, na lie, na lie. Then before you know, soldier man, that jeje man go television. Come talk say, blah, blah, blah. Going around. They are just all these bloggers. They are just, and now you are here telling me not 10,000. Let your capo here make dem come beat you. Who tell you make you come put their name say 10,000? As RIP code. Make una just leave am there. Make we no know. Make we no know. Nobody dey even do una salute. Nobody dey even mourn una. Who wan post your picture? We even know say you go. Even you wey dey look me now, if you go, we no go still know say you We no go know. We no go know say you go. Na to mourn person now, na come see. Na im come be the problem now. Now Mohbad we dey mourn now. Now you carry your ugly smelling head come now, come dey cry. The kind of all of us fail Mohbad. You know? Yes, na make am be like this. All of us feel am. You, na me send you message. So if as a soldier man in Nigeria, you no go study, make you know say Boko Haram It's a business. They don't just wake up. It's a business organization. Boko Haram don go out of that bush. No. But they get all they want in the bush. Are you guys normal? Boko Haram no dey travel. But I assure you, and you know me, I know the weapon wey Boko Haram get, before you go comot for soldier, You no go get am. Your hand no go You no go touch am. You no go touch am. You no go touch am. You can never. That's why they dey feed the Where is it coming from? Where that dem dey do am for bush there? Where that weapons dey come Coming from France, all the way from France. America, they All the way from France. To lavish, to finish una. You dey okay? So you no know say na business be Boko Haram matter. My brother, wake up, eh? Try get sense. This video wey you do so, you go do again. Make you apologize to Mohbad. I just apologize to all of us. Go apologize. You better apologize. This video no make sense. No make sense at all. Which kind of nonsense be that? You carry everything come dey talk say, man, we dey mourn Mohbad. We no come here come talk about una. Why we talk about una? Wetin we wan talk about una for? Wetin we wan talk about una for? Wey be say una no dey make sense. If you see am, Na im dey make sense at all. Dey quiet. All these people dey drag my husband like say dem dey drag, I better pass neighbor generator. My husband make video to talk say, ah, wetin dem do these soldiers, e no good o. They need to bring those Fulani to justice, blah blah. If you see wetin dem do, They come outside. Ah. Come dey do anyhow. The soldier man come outside, the oga, he say they should disregard. Before you know, people come dey insult my husband. You are crazy. You are posting fake news. Fake news. You are posting this. You are posting that. Now this one cry out now say, what are you doing? You people are posting only one musician when we are in the bush here. Who send you message? 10,000 have been RIP, and you people did not say anything. You did not post it because your leader told us no one be RIP. Your leader said we are lying. Are you not on this social media? They say we are lying now. We are giving fake news. So we now stop giving the fake news. And now you are here bringing the other fake news. Please, so 10,000 no die. No, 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 no. Don't let your guy hear am. If your guy hear am, you are in trouble. One of una in trouble. RIP secret for there. One of yours did there. Somebody go born pikin for Nigeria. You will allow your son or Go join soldier. To become a soldier in Nigeria. They will use the life of your child to play gamble. Do you think that, no, for yourself? Have you ever sat down, like, sit down, sit down, make you think? If Nigeria government really wan wipe away Boko Haram, you think say e go take them single one day, one full day? E no go take them one full day. It's just gonna take some hours, like 4, 5 hours. They will finish all of them. Wipe all of them. No single soul go remain. But why are they not doing that? Because it's a business. Excuse me. It's a business. If you touch one Boko Haram, you touch Emmanuel Macron. True to God. If you touch one Boko Haram, you touch America. Una get am clear, get am clear, just get am clear, make you know. So no come here come dey talk say Emmanuel Macron can go to Nigeria, they can go to the bush and take gold, take everything. They can take private jet to Sambisa forest and supply these people all everything they need. If you see where Boko Haram dey put their weapon, you only see alone. You like, what? How can you, you wey dey inside this bush, very soon they'll reach where you dey. You get, I say before you comot for soldier, be RIP. You no go touch the gun. I say you no go fit touch one single You no go fit. gun wey Boko Haram dey hold, because their own dey come internationally. Because many of you don't know, you went and join soldier. You are crazy. You don't love your life. Let government dey use you for business there. The ones wey dey enjoy am dey for position, they dey for office, dey Abuja. You dey bush, mugu. You think say they defend me? You no dey okay. If your mind tell you say you fighting Boko Haram, you are defending me. And if your mind tell you say you fit give RIP to one single Boko Haram, you are joking. You are just joking, man. You are joking. Wake up, wake up, just wake up. Think of something else, okay? Hello, una no go dey learn about una country. Una just dey hoyo hore. No, leave am make e dey there, make e come dey talk say na Mohbad, na Mohbad be your problem. Mohbad na your problem. Country, Nigeria. Una get the power of that stupid country. Because people wey dem dey give money, na im no dey talk truth. Because na una fit that country. And God go dey bless una. Amen. Work una dey do, mama. Thank you. Because mama, I watch us wey Nonsense talk about Sam Larry, the last video. If you watch wetin Sam Larry talk for the first video wey he do, he say make dem go ask Mohbad wife. Mohbad wife know say he like Mohbad. No be person wey you dey close to now you go say make dem go ask say whether if na true you like the person, you like Mohbad, him wife know say you like am. Yeah, thank you very much. Thank you, my sister. So, Mama, God go bless una. Nothing dem fit do una, nothing. No. Amen. Thank you. Na this soldier man just wan If Tinubu see way, if Tinubu, you think say una video no dey reach Tinubu here? Ah, all of them dey see am now. E dey also e dey hurt dem die. E dey do to bribe una because people are suffering in that country. For real. Una na be the voice. For real. Una no dey fear to talk. So God go dey bless una. Amen. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, guys, we'll end this one now. But make this soldier make e get sense. No dey use that word again. Leave Mohbad. Make we mourn Mohbad wey we wan take mourn am. Okay? So don't come carry your ugly head come take dey disturb us. We no send you message at all. Nobody send you message. Okay? Boko Haram, Boko Haram no dey give RIP to una. Simple. We'll change am. We'll form like, we'll act like una. We'll act. I just pray Nigeria people understand the way we come to understand this whole thing. Can you imagine how can America go talk say if one single Boko Haram be RIP, the full Nigeria. That's it. But why? Okay, but That's it. Boko Haram dey give us Innocent citizens RIP. They set fire for Borno everywhere. They burn churches, and these people have no problem with that. And you forget to know say where fight dey na America dey do it. Oh God. America and the France, France. All these people, they sponsor these terrorists for our bushes so that make dem dey hurt us, make dem for dey do us like this. Then they go see where how okay for America, any organization go fit dey bush like this, like Boko Haram. They never wipe And Nigeria government go fit get carry private jet enter there, go one on one, go see their E not possible. E not possible. Is it possible? E not Nigeria government go dey load money. If when I see where Boko Haram dey put dollar, na there I know say no, just forget it. Dollar money wey Boko Haram go, una no get am. When dem dey change money that day, who change money for Boko Haram? That naira, old naira, who go give them that new new note wey dem hold that day? So my brother, if you don't know wetin you want, me, I prefer make you pull off this uniform, go dey push wheelbarrow, go and be a wheelbarrow pusher, and you will make your money and your life will be safe. It's better for you to be there thinking you are fighting for the whole Nigeria, not knowing that you are just being used by your leaders and so on and so all those people. You are being used, my brother. Save yourself this stress. Go and pull off this uniform. Resign yourself by yourself, because so that you go be RIP with dignity. If time reach, pull this uniform, give am to them, tell them say you dey comot. Go, if e worse come to worse, you no see job, go push wheelbarrow. So if you be RIP, at least your neighbor, your people, they go know say you be RIP. They go even see where they put you. You get? So you be RIP in honor. It's better than this rubbish you are doing and staying there talking you are protecting us, you are fighting Boko Haram. Please, oh, you just know this and know peace now. You are not fighting and protecting any Nigeria at all. Try it. No, no. You are fighting and protecting Bola Ahmed Tinubu, Macron, all those people. Whoever is in the government, those are the people you are working for. You are not working for the citizens at all. So just get that. Make it clear. So no come outside, come use that such comment again. Make it end. Abeg, Nigeria dey vex already. We don dey vex. We dey vex. Guys, I end this video. E get one video wey I will bring up for una, make una see wetin dey do somebody. Hi, Nigeria. We tell una say Mohbad matter, e don change. We dey come back again. Please help me share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys.